Magandang tanghali, Reka. Reka. Say hi. Say hi. Hello, madlang people. Yo. Idol. Ikaw, Idol. Hello! Yun, no? Welcome to my vlog! Gobi, post pa naman tuloy yan sa amin. Nakikita niya yan. Pag may walang maraming links, i-delete mo yan ah. Yeah. Oh, shoutout. Pwede na kayo mag-shoutout. Reka. Shoutout ka. Shoutout sa mga family ko dyan, family mo, family ng lahat. Yun. Reka, God ikaw. bless you all, guys. Ikaw, Reka. Wala, kaya na kayo. Wala kang shoutout. Family position. Shoutout sa mga bodies sa Yun naman pala eh. Batang Antipolo po yan. Yan dalawa na yan. Yes. Born and raised, tapos doon na rin mabubulok. Haggard po. No, my not heavy. Nasa Bye-bye. Eric. Bye-bye.